living in a rush because I'm moving fast. Come here. Why them asking me Ah, wow. Pom pom. Getting high. Mommy, I never reply. Pom pom. Me no bless, ah, I just dey collect person bread. Down left, shots for ginger yourself. Time, chance. How far do we have this? Nice, rich, poor, last, last, everybody go fine. Ah, bros, how far now? Na you dey for this one? I'm here. Wetin you wan buy? This bread na how much? Na how much na talk? Na 200, na 200. This one na how much? 100 naira. Get am. How you dey? Too fast, too fast, time. You gats open am already. No, no, for you, no, you hungry. I tell you, Eh, give me money first, give me money. My money na 220. Come down first. Me no run. Ah, man go beat you, I no get change. Eh. Yeah, go carry. Too fast, too fast, too fast. Sit down, sit down, before you run comot my shop. I no dey run o. Mumu, too fast, too fast. If I do wetin I do. I just sef I dey come o. No wahala, no wahala. Rush go bring the change now. I dey come, I dey come. Eh. Jesus is Lord. Oga, thief my shop. Who give wetin you chop? Bros, calm down. Get one guy wey dey slap. Which guy? See, na only me get the shop. My money na 220. I no like one thing. My money na 220. You no wan chop one bread sef. My money na 220. Baba, come on, come down. Which kind nonsense, Baba? You see me for here, I know you. You know me. Hey, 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 give me my money. Oga, wetin be your problem now? Hey! What is that? What is that? What is that? See this guy, you come my shop. I meet this guy, dey chop RC and bread. Hey, na the thief be that. No mind am. Na him. Na thief you be. Na thief you be. Bros, you be thief. Hey! Na thief you be.